Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq hawr-eu iqbax-euq garkawv mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer hawsher. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqjox-aer bae-euq nga. Aqyawf-anr durni bae-euq mae. Khaqdzerzaq khawf, zaqmiqzaq khawf, aqyawf nae bae-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqyawf-euq aqlaf nae mirtsaq saqjaev arcuiv cuvdov-awr, tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr taev ghaq nar, aqyawf-euq saf nae narmaer-anr baw-anr ghae-awr, mqmir boeqboeq luvluv jircuq ni-anr bae-euq aqlaf nae maqtoeq ni, dawq taef-aer bifbif-aer bijawr bijav lar-euq taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq aqlaf nae toeqciv-awr bae-euq mae. Bif-awr bijawr lar-euq maqngeur-a. Aqlaf toeqciv-awr nae baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawfmaf-anr saf ghawrkanq bif ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr baedaef naeq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr Miqyaer parlav shuif-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heu-anr bae-awr, tsawrhaqzaq-anr bae-awr bijawr-eu ghaq ngar ma. Ngar ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr mq tov pyaev taq-eu ghaq ngar ma. Ngar arnan nanrma dawqtawvluf-anr nyaeftaeq taq-euq ma laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 8, yawhuiq 11 yawr-euq aqli aqbur laer bae-euq heu, zaqmiqzaq-euq lafkhoer nae khaqdzerzaq-anr baedov taq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq zaqmiqzaq-euq gharduq baetaq-euq khawf maqngeur-a. Zaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-anr jeqhuq bae ghaq mirtsa Erbav-anr bae-euq mae. Aqdaq-euq baerjaev tiqkanq yurdov-awr, baerjaev khoerkanq nae Erbav-anr bae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq laer aer-eu aermawf-eu dawq, Erbav-aq, Aqdaq-euq baerjaev-anr nae bae-euq mae. Aqbur bae-euq-aq, aqli-euq baerjaev kanq nae bae-euq mae. Bae, Miqyaer-anr durni bae-euq laer aer-eu-aq, tiq, tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqcaev nya-eu jeq durler-eu mae. Nyiq, muiqdoer siqnya-eu jeq durler-eu mae. Smr, smrjaeq tiqjeq-aq, caergeuf birgeuf nya-eu jeq durler-eu mae. Oeq, oeqjeq tiqjeq-aq, shirni daef-eu jeq bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, shir-eu maqbaw-a. Ghawrmawr khawf maqbi shirni-eu laer bae-euq khawf, tsawrhaqzaq naef-eu dawq-anr, naef-eu maershuir-anr tawvler-awr nae iqbax mr-euq baqdanae, shir-eu nar-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Teumirnae, shiqshaq jir-euq ghawrmawr-aq, shir-awr yabaf panq mae. Aerkhawf, bighov ngae saflar-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawqmawr navluf gharduq saflar ghawrmawr baw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq yawbae ghaq Aqdaq mae. Aqdaq-anr yawdaef bidaef-eu gharduq laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu Aqdaq lof-aer dur-eu Kali-aq, mq-anr nae oe-euq daef-eu jeq bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-anr durni bae-euq laer aer-eu, Miqyaer-anr durler-eu oeq jeq tiqjeq-aq, daef-eu jeq durler-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq, ghawrmawr heu jawr Miqyaer naeq-aer yajawr-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr baetaq-awr, mirtsaq tanqkhawr doeni-anr bijawr-awr byanjir taq-euq mae. Yawdaef yamq arlawr arkhof arlav ardanq bae ngae laeqhmq jir taq-awr, toftsaq jivtsaq taq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer heumyav jeq anr-eu mae. Tiq, ghawrmawr. Nyiq, nuima ghawrmawr. Ardanq bae-eu yawhuiq 2 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer saef-awr naef-eu saflar baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima huiq yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq laf-eu Miqyaer, nawq-anr tiqbyan tiqlof bimuiq bi shawrlar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali yaqle ngae, nawmaf-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf iqbax taqkhar maqbi yani Miqyaer bosav luf-ur laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, saflar mae. Miqyaer nae daef-eu saflar yurkhof naeq nar, tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq parya pyeuf khof ir-eu mae. Khoer baqdanae, saflar maqanr-eu ghawrmawr-aq, yawshir pyeuf-eu lof-aer, mr-eu shar-eu jeq maqanr-eu jan-eu jeq khawf yawshir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq iqbax armyav jeq mr ta. Miqyaer mqmir bae-awr, kharmr kharshar paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf mrluiv sharluiv jir-awr, 7 nan tiqnan keuvlar ngae, nan Miqyaer ghaqnaq naq-eu mae. 7 nan khoernan-anr aqyawf guiqlanq bif-awr, arnan nuideuq-anr maqdur-eu arnan bipyeuf lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvle ngae, aqyawf mqmir bae ghaq jir-awr, gar maqmr ni ghaqnaq naq-eu mae. Aqdui khawf, tiqnan-anr nae 6 nan-anr keuvni mrtaq-eu jeq-anr, tiqjeq nae-iq maqbi lavcawv ni, 7 nan tiqnan janrnan keuvlar ngae, ghaqnaq naq-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, yawqha nae mrtaq-eu jeq-anr guiqlanq bibif-eu gharduq, guiqlanq sharsar-aer Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq heu-aq, janrnan keuvlar-euq khawf, myawqmr yarngaeq maqpyaeq mawf, Miqyaer-anr maqnoeqkeuv, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan, Miqyaer aerdawq leur-eu mae. Naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mae. Myavnuiv mawr-awr, maerjuir juir ler-awr, geufmawf-eu nuima anrler shaw-eu mae. Taqdzaq taqdawr laer aer-eu jeq jaqmawf dawrmawf lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Saqdaq nawq-euq myavnuiv-anr gar mrluf-eu mirnae mae. Yawmuiq-aer sharnoeq-awr jaq-eu mae. Aqdir yashir mae laer maqnoeq-a. Tiq ghaq tirghaq daeflaef-eu mae. Miqyaer-anr muir-eu mae. Yawqhar yawqha mrbanq-eu nya laer maqaer-a. Tsawrhaqzaq heu-aq, aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha mrbanq mrlaeq-eu nya laer maqaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax aqmyan javlar laq? Naqbawr-anr yagaq ngae-a laq? Myavnuiv yamawr ngae-a laq? Aqlaf yatoeq civ haw ngae-a laq? Maqngeur nar, jaq haw ngae-a laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nawq-anr murjur jurlar ngae, yawmuiq mir-a laer nawq-euq nuima lafkhoer urler ngae, iqbax javlar-euq mae. Murjur jurlar-eu jeq-anr yadaq ngae, maqghaqler-aer mrdov laf nar, iqbax pyeuf mae. Aerkhawf, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae ghaqler nar, iqbax maqpyeuf-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, aqcawq nae maqya daq haw-euq maqghaqler paq-aer ghae-eu jeq yadaq-eu maqngeur-a. Maqkamq coer-eu murjur jur-eu jeq Miqyaer maqbi keuvle-a. Kamq coer daq coerni aqyawf ghaq bifnaeq laf-awr, buq-ir nya-eu garma aqyawf shardanr naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, sarjax yif duidui-eu Miqyaer mae. Aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, bibuq ir-eu garma aqyawf shardanr naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya-eu khawf, maqmr-eu tsawrhaq iqbax anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav jav-eu jeq, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq, pyurshuir baqdanae nuima huiq-eu manr-eu heulof-aer ghae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq yaq-anr nae dovlar-euq jeq pyeuf mae. Mirtsaq-euq yanr hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu pyurshuir khawf, maeqjuir juir-eu jeq khawf byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-euq siq nae maqaer, Kalizaq deuq nae maeq-eu jeq nae maqaer, muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Kali-euq gharduq gar mr-eu nuima khaqduq ni mr-awr, shir khawf shirdan peuq-eu mae. Teumirnae, muir-eu ghaq-anr, iqbax taq-eu ghaq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax javlar-euq mirnae, ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq keuvle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq yashir-eu mae. Tiqjeq-aq, shir-eu mirkhanq siqbuir lanma-anr saflar ya anr ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr yashir-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16, 17, yawhuiq 2 yawnyir 16, 17-anr hawsher. Miqyaer aerdawq-anr tsawrhaqzaq maqnarhaq-eu mirnae, teu nyiq jeq pyeuflar-euq mae. Saflar siqbuir lanma-anr ya ir-eu ghawrmawr yashir-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu saflar-aq, ngaq-eu taef ma. Aqda aqma deuq-euq saflar maqaer, zaqdeuq-euq saflar maqaer, ngaq-eu taef ma. Iqbax mr-eu tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf yashir taef-a. Aqda nae mrlaeq-eu iqbax baqdanae aqli ghaq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqya daq-ar. Aqli nae mrlaeq-eu iqbax baqdanae aqda ghaq khawf khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqya daq-ar. Muiq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq mr-eu baqdanae guiqlanq ya-awr, khaqyo tsawrhaq yawqha nae mr-euq yawhaiq jeq baqdanae yashaq taef-a. Khaqyo tsawrhaq tiq ghaq iqbax maqmr ni byae-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan caw tae-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr nar, aqyawf maqya shirni aqdir aqmar yadaef mae. Yawtsaq yawdawr jeq parmr-eu baqdanae aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-eu mirnae yawdaef yadaef mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeular ngae aqdui khawf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq pyeuf haw-awr, iqbax mrmr-aer daef-eu mae. Teumirnae, guiqlanq saflar paw-aq, shir-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq Erbav aqnyaf dzerzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni mrlaeq-euq mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf saflar paw shir-euq mae. Teumirnae, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr saflar yapuf ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq jir ghawrmawr maqshir ni yadaef caeq yashir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, arbawr aqgeu bawr-euq arsiq maqkaq, nawr pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu bawr-euq arsiq nawr maqya pyavdzaq-a. Pyav-awr dzaqteq laer ngeur-eu nar, dzaqngae nan nae nawr yashir-a laer aernaeq taq-euq mae. Ghawrmawr lawnmr-aq, dzaqngae nan nae maqshir-a. Aerkhawf, dzaq-eu naeq-aer shir-eu jeq uvlanr le shaw-euq mae. Maqnarhaq ni dzaq-euq baqdanae, tiq, Miqyaer-anr guv-awr maqpar mawrshar-aer caev yaf-euq mae. Nyiq, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq nya-a. Smr, Miqyaer-euq yawshaef maqpar jav-a. Oe, naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer yajawr-eu mae. Ngaq, shiqshaq jir ghawrmawr shir-euq mae. Aryamq bawlar-euq mae. Yarkmr lafkhoer nae bi taedov-euq mae. Yasaq yayanq yamr yashar-eu mae. Shaqyanq nargawr keuvle-eu mae. Shafdawr-eu jeq bawlar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7-anr hawsher. Arsiq khoer dzaqghaq-eu naeq-aer noeqshiq noeqmawr nyalar-awr, maeqtsoeq maqdm lmq-eu lawhawr nya laer siqler-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf siqguq arpaf guftawf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr daeqkaq-euq mae. Khoermirnae, guv-eu jeq bawlar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8 khawr-eu 10, yawhuiq 3 yawnyir 8 khawr-eu 10, aqyawfnyaf arsiq pyav-awr dzaq-eu khoernan uqcif tawqpaw, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr lafkhoer garma canhaw le-eu tersar-anr aqyawfnyaf yagaq ngae, arbawr uqmov caev yaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqli ghaq-anr tsawrmyanr kur-awr, Nawr aqgar jawr te laer narhaq ngae, khaqdzerzaq ghaq of toq-awr aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer garma canluf-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma. Aerkhawf, ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr jur yaf luf-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer aernaeq-eu, Nawr maeqtsoeq maqdm luf nga laer aqsurghaq maeqnaeq laf ta. Ngaq nae taqdzaq laer aertaq-euq arsiq khoer nawr pyavdzaq te lor laer narhaq ngae, nawq nae ngaq naeq-aer bijawr ler-euq yaqmiqzaq heughaq arsiq khoer ngaq-anr bidzaq laf-eu mirnae, ngar dzaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Aqli ghaq-anr darnaeq-eu, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17 khawr-eu 19, yawhuiq 3 yawnyir 17 khawr-eu 19 lafkhoer hawsher. Aqbur ghaq-anr darnaeq-eu, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Arlawr khoermawr-anr darnaeq-eu, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14 khawr-eu 15, yawhuiq 3 yawnyir 14 khawr-eu 15-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer nae darnaeq-eu jeq pyeuf mae. Teu taef-aer maqngeur-a. Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf lavcawv-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yawf khoerlof-aer yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae khoerlof-aer pyeufluf-eu mae. Aerkhawf, noeqtmq duq heulof-aer jav-a siq. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf cawv-ir-eu jeq-euq baoq uqmov yaqkhav maqya geufni dzeur-ir-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer huiq-eu buq-ir law-ir-eu jeq-anr ya-eu arnan keuvle taef-a. Aerkhawf, iqnan keuvni khar baetaq-euq yawqjeq navluf shaqzanq naf-awr manrluf mae. Tsawrhaqzaq maqtsaq maqdawr ni pyeuf-eu mirnae, tiqjeq-iq yawqhar yawqha maqcawba nya-a. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr-a. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laejae-awr mr ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma.